Nyob rau xyoo 2007 muaj ib tug txiv neej yawg thaj tsam 35 xyoo. Tus txiv neej yawg ntawm no yeej yog ib tug txiv neej yawg nyiam mus yos hav zoov hav tsuag, tua cov phwv mos lwj. Yog li ntawd, tus txiv neej yawg ntawm no cia li mus ploj rau nruab zoov nruab tsuag. Lawv yeej mus nrhiav tsis pom nws lub cev, tsuas yog mus nrhiav pom nws lub tsheb thaj chaw pw, nws rab phom tau ploj lawm. Tom qab rau lub hlis lawv mam rov qab mus nrhiav pom tus txiv neej yawg ntawm no nyob rau puag pem ib lub taw roob uas ib lub hav zoov loj kawg nkaus. Lawv tau mus pom ib lub qhov tsua, mam li kab teeb rau hauv ua li cas pom tus txiv neej yawg ntawm no raug kaw nyob rau ib lub nkuaj aub xws li yog nkuaj hlau, nyooj lawm hauv tuaj tib tug liab qab ploog, noj cov nqaij nyoos, yeej tsis paub ib lo lus li lawm. Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, kuv yog Npuag Txoov Xyooj hais lus tawm ntawm Npuag Txoov Extreme Entertainment tuaj. Hnub no kuv tuaj rau saum huab cua muaj zaj dab neeg keeb kwm hais tias ib tug txiv neej yawg mus yos hav zoov ploj lawm tau rau lub hlis, mam mus nrhiav pom raug kaw nyob rau ib lub nkuaj aub. Zaj dab neeg ntawm no txaus ntshai thiab txaus tu siab kawg nkaus, tshwm sim rau noob neej noob tsa yam tib neeg yeej xav hais tias tej qho zoo li no yuav tshwm sim tsis tau. Tub Mos 35 xyoos, yog ib tug tub cuam hlau, nws txoj kam ces yog muab hlau coj los mus sib laus ua ke, hais txog choj kev vaj tse txhua tsav txhua yam. Nws yeej niaj hnub ua laj ua kam rau siab ntso, yog ib tug tib neeg tham lus tsawg tsawg, tab sis rau rau siab ua laj ua kam nws yeej yuav poj niam lawm tsis tau muaj me nyuam. Nyob rau tsib lub xyoo lawv liag ntawd, txhua txhua xyoo txog lub cuaj hlis ntuj nyob rau lub xeev Alaska, ces yog lub caij tua cov mos lwj lawv hu hais tias caribou. Tub Mos yeej mus nrog lawv tua cov niag mos lwj ntawm no, tab sis vim Tub Mos yog ib tug tsis tshua nyiam hais lus ntau thiab nws tsis nyiam phooj ywg. Nws yog ib tug neeg uas hlub poj niam me nyuam ua laj ua kam hnyav, ua dab tsi los ua ib leeg ntsiag twb to. Ua ntej tsib lub xyoo ntawd nws yeej mus tua mos lwj ib leeg ntsiag twb to nyob rau pem lub hav zoov muaj lub npe hu hais tias Denali. Lub hav zoov ntawm no yog ib lub hav zoov loj kawg nkaus nyob rau lub xeev Alaska ntawd, nyob ze rau ib cheeb tsam ntawm lub zos Fairbanks. Txoj kev Tub Mos yuav mus tua mos lwj zaum no nws yeej qhia rau nws poj niam lawm hais tias yuav siv sij hawm thaj tsam li 6 xuab moos kev mus ntawm lub zos Fairbanks tawm rau yav qab teb hnub poob rau puag tom ub lawm. Nws tsav nws lub tsheb yog ib lub tsheb loj ka npab xim, yog xim xiav. Nws tau hais rau nws poj niam hais tias nws yuav ntim zaub ntim mov kom txaus noj thaj tsam 10 hnub nkaus. Nws yuav mus pw li 10 hnub nws mam rov qab los txog tsev. Yog hais tias dhau 10 hnub nws los tsis txog, kom nws tus poj niam yeej meem tuaj mus nug nws moo los ntawm cov tub ceev xwm tuaj pab mus nrhiav, nyob tsam nws ho mus poob zoo rau qhov twg los puas yog hais tias los daus ua rau nws los tsis tau vaj tau tsev. Yog li ntawd, tom qab Tub Mos tuaj dhau tau 10 hnub nkaus, yeej tsis xa xov los li, vim rau qhov tias thaj niag chaw ntawm no yog ib thaj chaw uas nyob rau nruab zoov nruab tsuag ntawd yeej tsis muaj xov tooj xam nyas hu rov qab los. Tub Mos tus poj niam thiaj tau mus hu rau tub ceev xwm hais tias kuv tus txiv Tub Mos tau qog qhia kuv lawm hais tias nws yuav tuaj mus tua cov mos lwj caribou nyob rau puag tom lub niag zoov muaj lub npe hu Denali no. Tab sis ua li cas nws mus lawm tau 10 hnub nkaus yeej tsis pom los li. Nws tau hais rau kuv tias hnub 11 rov tod kom kuv tuaj mus nrhiav kev pab los ntawm nej. Tom qab ntawd tub ceev xwm tau hnov tej xwm txheej zoo li no tag nrho, lawv thiaj li hais tag nrho cov tub ceev xwm ntawd tau ob peb tug ya ib lub dav hlau kij tshuab mus nrhiav rau thaj chaw uas Tub Mos tus poj niam tau qog qhia rau ntawd. Lub sij hawm thaum lawv yuj rau saum nruab ntug ntawd ua li cas cia li pom ib lub teeb ntsa ntsa zoo nkaus li leej twg rauv taws nyob rau hauv. Lub dav hlau kij tshuab no thiaj li nqis kiag mus txog ua li cas pom Tub Mos lub tsheb nres rau puag pem kev qhov chaw Tub Mos pw ntawd nyob rau nram hav zog, nrog rau lub tsev kaus yeej tseem nyob, cov zaub cov mov yeej tseem nyob tag nrho, tsis pom Tub Mos rab phom thiab tsis pom Tub Mos nkaus xwb. Tub Mos tseem muab ib lub niag teeb theem khais hlawv tawm tseg nyob rau ntawm nws thaj chaw pw ntawd cig lug li. Yog li ntawd lawv thiaj pom lub niag teeb theem khais ntawm no, lawv nrhiav ib cheeb tsam ntawd pom nws tus hneev taw cia li nce rau saum ib lub roob lawm, lawv thiaj li maj mam lawv qab. Lub sij hawm ntawd cov tub ceev xwm yeej coj dev tib si, lawv thiaj li coj cov niag dev ntawd niag ntxhiab thiab taug qab mus deb zuj zus ploj rau puag pem ib lub taw roob. Nram no yog hav nyom, hav nroj hav tsuag. Lub sij hawm thaum nce txog puag rau saum ib nta roob lawm cia li muaj pob zeb pob tsuas, ciaj tej lub pob zeb luaj phawv luaj thoob luaj tsu. Nyob rau saum ncov ces yog pob zeb pob tsuas dub nciab nciab lawm xwb ntag. Lub sij hawm thaum lawv mus txog rau pem ua li cov niag aub ntawd cia li pom pob tw nthoob tsis kam mus ntxiv li lawm. Cov tub ceev xwm taug mus txog rau pem los yog pob zeb pob tsuas tsis pom tus hneev taw, lawv tsis pom qab taug lawm. Lawv qw npaum twg los yeej tsis hnov hu qhov twg tuaj li, tab sis lawv plaub hau cia li xob hais tias zoo nkaus li muaj ib co tib neeg yeej ntsia ntsoov thiab yeej pom hais tias tub ceev xwm tuaj nrhiav. Lub sij hawm ntawd lawv mus nrhiav nrhiav tau ntev kawg nkaus los yeej nrhiav tsis pom nyob qhov twg tsis pom los, lawv thiaj li ua siab tso tseg lawm. Thaum ntawd yog lub 9 hlis ntuj xyoo 2007. Lawv twb tso tseg los tau rau lub hlis puag tom qab no, twb los mus poob nthav rau xyoo 2008 uas twb yog rau lub caij ntuj tshiab yuav tawm, es nplooj xyoob nplooj ntoo pib hlav, yog lub niag 3 hlis ntuj yuav luag tas ntawd tau rau lub 4 hlis ntuj ntawd. Tub Mos tus tij laug lub siab tsis qhuav roj lub plawv tsis qhuav ntshav. Lub sij hawm ntawd cov daus twb yaj yuav tas, yog li ntawd nws thiaj li tau rov qab mus ntoj ncig txog thaj chaw ntawm no. Nws caij ib lub niag, cov niag tsheb uas mus tau tab sis khiav rau saum npoo daus xib daus npu ntawd, nce rau puag saum ib nta roob. Lub sij hawm thaum nce txog qhov roob uas lawv mus nrhiav tag los tsis pom ntawd, muaj cov daus nce toj rau pem, lub niag tsheb khiav cov daus ntawm no cia li nce tau thaj niag roob ntawd mus txog ntua rau puag saud. Lub sij hawm thaum mus txog rau ib nta roob ntawd cia li pom ib qho tiaj zog. Ua li cas nws mus txog rau pem zoo li tib neeg nyob nyob thaj chaw ntawd du lug lug, pom ib co pob tawb aub txawb pawg lug nyob rau sab nraum zoov no. Nws mam ua tib zoo xyuas zoo zoo, yeej yog muaj tib neeg nyob rau thaj tsam ntawd lawm tiag, tab sis zoo nkaus tib neeg twb tsis nyob tau ob peb hnub lawm ib nyuag nphob me ntsis. Nws mam li xauj tsuag tsuag rau ntawd tom ntej zog to kiag ib lub qhov dub nciab rau ib lub qhov zeb qhov tsua rau hauv lawm. Muab ib co niag nroj coj los vov vov rau ib cheeb tsam ntawm lub niag ncauj qho ntawd. Nws mam ua tib zoo xyuas ntawm lub ncauj qho ntawd ua li cas pom cov plaub mos lwj plaub dais mus rau lwm yam tsiaj plaub los pawg lug. Nws thiaj xav lawm hais tias lub qhov tsua no khoob rau hauv tej tsiaj xws li mos lwj mus rau lwm yam yeej tsis mus rau hauv, ua li cas lam los tej plaub li no, ntshe yog muaj neeg cab mus rau hauv los yog ua cas. Nws thiaj hu nws tus phooj ywg, lub sij hawm ntawd nkawd ob leeg los txog ntua rau ntawm lub ncauj qho, nkawd thiaj li maj mam xuas teeb los mus kab rau lub niag qho ntawd. Lub sij hawm thaum nkawd nkab kiag rau hauv lub niag qho hauv, ua li cas cia li pom zoo nkaus li lub niag qhov muag cig thiab zaum tib pob hauv zoo nkaus li tib tug tib neeg nti nti nyob rau hauv ib lub pob tawb, yog pob tawb dev. Lub pob tawb dev ntawd yog xuas hlau mus puab, ces muab xauv nrov nreeg lub qhov rooj qhov rai tib si. Thiab tsis tas li ntawd, nkawd pom li ntawd nkawd tau ceeb tau ntshai. Tus txiv neej yawg nyob rau hauv tib tug liab qab ploog plaub hau hwj txwv ntxhov hnyo. Ho lub sij hawm thaum nkawd tso nkawd lub teeb mus pom rau ces tsis hais tias ua lub suab qw li tib neeg ho, lub suab nyooj laws zoo nkaus tus hma, zoo nkaus tus dev, thiab phoom lub pob tawb ntawd mas nrov vij voog zoo nkaus yuav tuaj muab nkawd tom. Nkawd mam li ua tib zoo kab teeb zoo zoo mus xyuas na, muaj ib thooj nqaij nyob rau ntawm lub niag ncauj qho. Thooj nqaij ntawd kuj yog nqaij nyoos uas yog cov niag nqaij lawv hu hais tias nqaij beaver uas yog cov niag nas kos dej. Tib thooj niag rog rog nyob rau ntawd, txuam nqaij ntshis qhov me ntsis. Tus tib neeg nyob rau hauv lub pob tawb hauv tsis yog hais tias yuav nyooj ua phem rau nkawd ho, xws li nws nyooj ntshai nyob tsam nkawd los mus txeeb nws qhov nqaij ntawd noj, thiaj li teb niag phoom lub pob tawb mas co qig txoog ho nyooj lawm hauv tuaj, ua rau nkawd tau ceeb tau ntshai thiab nkawd yeej tsis xav lawm hais tias yog Tub Mos. Lub sij hawm ntawd thaum Tub Mos mus lawm Tub Mos kam muaj 200 tawm phaum. Tus tib neeg ntawm no ua li cas tib tug niag yuag yuag, zaum tib tug khooj ywb ho ob lub niag pob hauv caug mas tseem siab tshaj nws lub xub pwg rau saud lawm, ho yeej tseem muab ib txog niag sawb hlau khi rau ntawm nws kav hlaub coj mus com rau lub niag pob tawb ntawd tib si. Nkawd saib lawm nkawd xav hais tias tej zaum ntshe twb tsis yog tib neeg yog dab los xyov yog nws dab tsi li lawm ntag, los yog ib tug tsiaj dab tsi. Nkawd thiaj li hu ceev nrooj rau tub ceev xwm. Tom qab tsis ntev ntawd tub ceev xwm thiaj ya ib lub dav hlau khi tshuab tuaj txog ntua. Lawv thiaj li kab teeb lam lug nkag kiag mus muab lub niag pob tawb ntawd nqa kiag los tawm plaws rau sab nraum no, mam ua tib zoo xyuas na has yog tib neeg. Lawv thiaj paub lawm hais tias tus tib neeg uas mag kaw rau lub niag pob tawb ntawm no, es yog lub tawb hlau nkuaj aub ntawm no ces twb yog tub mos lawm ntag. Lawv mam li ya ncaj qha los rau pem lub zos Fairbanks coj los mus rau tim lub tsev kho mob. Lub sij hawm ntawd los txog rau tid lawv xyuas cov roj cov ntshav, lawv thiaj paub hais tias tus tib neeg raug kaw ntawm lub niag nkuaj aub no noj nqaij nyoos, ces twb yog tub mos uas tau ploj lawm tau rau lub hlis. Lub sij hawm coj los txog rau tim tsev kho mob no yog hais tias thaum tawm teeb ces tub mos mas lub qhov muag mas cig ntsia rau ub rau no, ho yeej ntsia tsis tau tej doctor, tej nais maum ntawd mas cuag li lawv yog dab rau tub mos xwb. Nyooj tej suab tej suab lawv yeej muaj ib txoj saw hlau khi tsis pub kom tua tsuab tau lawv. Lub sij hawm yog lawv tua teeb kiag lawm no ces tub mos tsis kam pw saum txaj, nqis kiag rau hauv av. Nws cia li muab nws lub ntsej muag txhos caug ntua pw nthi, nws lub ntsej muag tuaj rau hauv av, ho nraub qaum tuaj sab saud khooj tib pob. Thaum twg yog tawm kiag teeb ces nws sawv tsees nyooj lawm zoo nkaus tus dev yuav tom tib neeg nkaus xwb ntag. Lawv kuj tsis to taub lawm hais tias yog xwm txheej dab tsi thiab tsis tas li ntawd tus tib neeg dab tsi es ho lawv yuav los mus muab tub mos coj los mus khi tsim txom zoo li no nyob rau lub niag xeev Alaska ntawd. Lub sij hawm ntuj no ntawd yeej no kawg nkaus, nws nyob tib tug niag liab qab ploog li ntawd nyob rau lub qhov xwb, ua li cas nws ho tseem muaj txoj sia nyob. Tsuas yog hais tias nyob rau hauv lub niag pob tawb ntawd muaj ib co niag tawv tsiaj, tawv muas lwj, tawv dais, tawv hma coj los mus tso rau hauv ces tej thaum tub mos pw ces tub mos muab cov niag ntawd los vov, ua rau cov thaj maum kuj xav txawv kawg nkaus nrog rau cov tub ceev xwm yeej tsis pom qab qhov qhia hais tias txoj kev tub mos mag mus kaw rau lub niag pob tawb nkuaj aub nyob rau lub qhov tsua no yog neeg ua los yog dab ua. Yog li ntawd lawv mam li muab cov zaub cov mov nyob rau hauv tub mos lub plab ntawd mus kuaj soj ntsuam xyuas hais tias yog nqaij dab tsi. Lawv muab xyuas lawm ua li cas yog nqaij dais, yog nqaij caribou, yog cov niag nqaij moose, thiab tsis tas li ntawd yog cov niag nqaij uas cov nas kos dej, lawv muab tis npe hu beaver. Cov thaj maum muab ua tib zoo xyuas mus xyuas los ua li cas tub mos tseem noj tau ib niag ntiv tes neeg thiab yog nqaij neeg nyob rau hauv tub mos lub plab. Lawv thiaj li xav lawm hais tias tej qho teeb meem zoo li no qhov yuav kom paub tseeb ces yuav tau teeb tsa ib co tub ceev xwm mus rau lub niag qhov zeb qhov tsua ntawd, nkag kom mus tob li tob tau thiab tshawb fawb nyob rau hauv seb pom nrhiav tau lwm yam dab tsi los mus ua pov thawj tim khawv hais tias yog neeg, yog dab los yog dab tsi tiag. Lawv thiaj li rov qab xaiv tau ob peb tug tub ceev xwm tshwj xeeb ya dav hlau mus tsaws nkaus rau lub niag qhov tsua ntawd. Lawv nkag rau hauv lawv mus tshawb txhua tsav txhua yam nyob rau lub qhov tsua ntawd ua li cas pom ib co ntawv xov xwm. Cov ntawv xov xwm ntawm no nws twb sau nyob rau puag 1987 88 los mus, twb tau 10 xyoo ua ntej ntawd lawm. Tseem khaws cia nyob rau lub niag qhov tsua ntawd nrog rau ib phau me nyuam ntawv. Phau me nyuam ntawv ntawd yeej sau rau hauv hais tias tus tib neeg sau ntawv ces muaj lub npe hu ua Tub Hma. Nws sau hais tias kuv lub npe yog Tub Hma. Nws sau hais tias Tub Mos ces txawm yog tus thawj coj ntawm kuv pab pawg no ntag. Kuv siv aub los mus ua hauj lwm tsis tau, zaum no yog lub sij hawm kuv yuav siv cov neeg los mus ua hauj lwm, nws thiaj txog rau kuv lub hom phiaj. Yog li ntawd, nyob nyob nws ho sau rau nram hav zog hais tias, ub, tus thawj coj ntawm no nws ua tsis tau hauj lwm rau kuv lawm, kuv yuav muab nws kaw rau lub nkuaj ntawm no lawm xwb, kuv mam cia lwm tus ua hauj lwm rau kuv. Yuav muab kuv cab rau ub rau no thiaj li tau, tus no tsis mloog lus, tsis pub nws cab kuv lawm. Txog tej qho nws ho sau hais tias, ub, kuv nrhiav tau tus tshiab no lawm tab sis tus no laus laus, ntxim yuav ua tsis tau hauj lwm, ces kuv muab nws tua pub rau kuv cov tib neeg uas niaj hnub cab kuv ntawm no noj xwb. Raws nraim li Lawv muab soj ntsuam xyuas ces tus niag muaj lub npe hu ua Hma no, nws siv tub mos lawv cab nws rau ub rau no, ib thaj chaw rau ib thaj chaw. Tus twg mloog lus nws cia, tus twg tsis mloog lus nws muab tua coj los pub rau lawv noj, thiab tsis tas li ntawd tej tug tsis mloog lus li tub mos nws muab kaw rau lub niag nkauj aub ntawm no. Lawv thiaj paub lawm hais tias tus tib neeg ntawm no yuav tsum yog ib tug tib neeg uas muaj kev txawj kev ntse tshwj xeeb, thiab tsam li ntawd nws muaj hwj huaj hwj chim, nws muaj khawv koob los puas yog nws muaj riam muaj phom zoo, nws muaj ib lub laj lim tswv yim ntse kawg nkaus thiaj ntxias tau cov tib neeg no mus muab nws siv tam nkaus li tus qhev. Yog li ntawd lawv mus tshawb mus tshawb los thiaj pom tau lawm hais tias tshawb tau ib co DNA los ntawm phau ntawv ntawd nrog rau cov ntawv xov xwm muab coj los mus tshawb fawb nyob rau hauv cov lab nyob rau tsoom fwv, kuam xyuas nws cov DNA los mus thwj nkaus rau ib tug txiv neej yawg muaj lub npe hu ua Npliaj Nas. Yog li ntawd cov qaub ncaug thiab cov hneev tes hneev taw ntawm no los mus dhos daws rau Npliaj Nas. Npliaj Nas yog ib tug txiv neej yawg, lawv mam mus xyuas nws keeb kwm ces nws yog ib tug txiv neej yawg uas xeem cov dev. Cov dev vaug uas nyob rau sab Alaska ntawd mas muaj ib co dev cab ib lub me nyuam nkoj rau nram qab ces yus caij cov dev khiav ua ntej ces lub niag ntawd cia li muab yus thauj rau ub rau no. Yog li ntawd, nyob rau xyoo 1999 ntawd lawv sib xeem dev. Txhua txhua xyoo yawg Npliaj Nas yeej yog tus yeej tag nrho, ua li cas nyob rau xyoo ntawd lawv sib xeem cov dev khiav saum cov daum xib daum npu ntawd es Npliaj Nas zaum nram qab ces tuav txoj hlua li caij nees ces nplawm tag zog cov dev khiav. Ces lub niag ntawd zoo li lub tsheb tab sis muaj ib niag log nyob rau hauv ces cia li khiav saum cov nplaim daum xib daum npu. Nyob rau xyoo 1999 ntawd Npliaj Nas cia li yog tus swb. Tom qab Npliaj Nas swb lawm, Npliaj Nas npau taws kawg nkaus los txog ntua rau ntawm qhov chaw lawv sib xeem nws yog tus kawg kiag. Txhua xyoo nws yog tus yeej tab sis xyoo ntawd nws yog tus poob qab lawm. Ua rau nws npau taws heev nws cia li cem rau cov tuaj mus soj ntsuam xyuas muab qhab nen thiab cov khab nab kas mab kas ntawd hais tias dev ua tsis tau hauj lwm lawm ces txij no mus nws yuav siv neeg los mus ua hauj lwm rau nws. Nws cia li rho qws xav ob qws rau nws ob tug dev tuag kiag rau nyob thaj chaw ntawd, ho dua li cov ces nws rho qws nplawm cov dev quaj zom zaws. Ua rau cov khab nab kas mab kas cov judge uas tuaj mus muab qhab nen zaum no lawv pom hais tias Npliaj Nas siab phem muab nws cov dev ntaus tim ntsej tim muag li no, lawv thiaj li tau muab nws txwv tsis pub tuaj mus xeem dev. Lawv hais rau nws tias txoj kev koj ntaus dev tuag li no, koj cov dev xeem tsis yeej xwb koj cia li muab lawv tsim txom li no mas nws dhau peb txoj cai dhau lawm. Txij no mus peb yuav tsis kam koj coj tuaj mus sib xeem nrog peb caij cov niag laub ntawm no khiav saum cov daum xib daum npu no. Hnub no mus koj yuav tsis tuaj xeem ib zaug ntxiv, peb tsis pub koj tuaj lawm. Yog li ntawd Npliaj Nas npau taws kawg nkaus, nws cia li muab nws cov dev tso pov tseg ntawd khiav los vaj los tsev lawm. Lub sij hawm thaum nws los txog tom vaj tom tsev no nws cia li pib ntaus nws poj niam thiab cem nws poj niam hais tias dev ua tsis tau hauj lwm rau nws lawm, txij no mus mas nws yuav mus nyob ib qho chaw yuav siv neeg los mus ua hauj lwm rau nws, cab nws rau ub rau no lawm xwb ntag. Vim cov dev ntawd nyob rau lub xeev Alaska lub caij ntuj no ntawd koj tsis muaj tsheb tsis muaj lwm yam khiav, yuav tsum yog cov dev ntawd cab koj mus yos hav zoov hav tsuag tsis teb tsaws chaw nrhiav noj nrhiav haus. Txij no mus nws yuav tsis siv dev lawm, nws yuav siv neeg nkaus xwb. Ces nws poj niam cia li hais tias tau ib hlis tom qab xwb nws cia li ploj lawm yam ntsiag to thiab cem ntaus nws poj niam kawg nkaus. Nws poj niam yeej tsis xav nrauj los nws cia li ploj lawm ces nrhiav tsis pom niag Npliaj Nas ntawm no. Lawv thiaj xav lawm hais tias tus tib neeg ntawm no yuav tsum yog Npliaj Nas. Lub sij hawm thaum cov neeg tuaj mus taug kev ua si yos hav zoov hav tsuag, Npliaj Nas pom lawv tuaj ib leeg, Npliaj Nas muab lawv txhom. Npliaj Nas yog ib tug neeg uas muaj laj lim tswv yim tob, muaj kev txawj kev ntse siab, tab sis nws chim siab npau taws qhov nws xeem dev tsis yeej ces ntshe nws muab cov tib neeg txhom, nws siv ib lub paj hlwb los mus lawb ntxuav, ces kom lawv los ua nws qhev cab nws khiav rau ub rau no lawm xwb ntag. Lawv thiaj li xaj kiag tau ob lub dav hlau, thiab tsis tas li ntawd, tiam kam las tau ob pab tub ceev xwm muaj txog 12 leeg. Lawv thiaj li soj qab taug lw mus nrhiav ib cheeb tsam ntawm tej hav zoov hav tsuag ntawd, thaj tsam li 30 40 mais kev deb. Lawv nrhiav rau ub rau no mus txog rau nram ib tug ntug dej, lawv taug tus ntug dej nqis hav mus txog rau puag nram ub ib lub loom tiaj ua li cas muaj ib lub tsev nyob rau nrad. Yog cov tsev uas txheej qub qub puag thaum ub niam txiv laj mej pej xeem tawg tsov tawg rog yeej tsis muaj leej twg nyob lawm, lub ruv twb zuav. Tab sis ua li cas lawv mus pom tau zoo li leej twg los mus nyob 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 tej nyom ntawd du lug, lawv thiaj li nqis kiag ob lub dav hlau mus txog rau hauv, yeej muaj neeg nyob tiag. Tom qab lawv mus txog rau hauv, lawv mam pom tau hais tias neeg twb los nyob thaj tsam ntawd tua tsiaj noj, pob txha mas dawb vog rau ub rau no. Tsis tas li ntawd lawv mam soj ntsuam xyuas cov pob txha ntawd ua li cas ib co pob txha yog pob txha tib neeg ntag. Tab sis lawv nyuam qhuav los txog rau qhov ntawd ces niag npliaj nas lawv twb khiav tawm thaj tsam li tsib rau hnub ua ntej lawm. Lawv thiaj li soj txoj kab taug txoj lw ntawd ua li cas lawv cia li khiav ib txoj kab ntawd tuaj mus rau sab hnub poob puag tom no. Cov tub ceev xwm ntawd tau taug txoj kab ntawd los mus ib nyuag pliag ntev loo, lawv pom ib lub cev tuag. Lub cev tuag ntawd yog ib tug txiv neej yawg muaj hnub nyoog thaj tsam li 20 tawm lub xyoo. Lawv pom lub cev tuag ntawd raug ntaus ib qws ntawm taub hau cia li tuag lawm thiab tsis tas li ntawd, qhov txawv tshaj plaws, tus txiv neej yawg tuag ntawm no yeej zoo li nws cov tes mas cab yawg npliaj ntawd, es yawg npliaj zaum nram qab ho lawv ua li tus tsiaj cab pem, tej tes mas tov tag kos tag, tsis tas li ntawd tej nraub qaum mas npag yawg npliaj nplawm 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 siav tag. Tsis tas li ntawd ob lub xub pwg, cov pob txha hauv zoo nkaus tim txoj hlua los mus zawm rau ntawm ob lub xub pwg mas tej xub pwg ntawd cia li sib sib zog ntiab ces cov pob txha ntawd cia li zuav tag rau sab tom nraub qaum lawm. Lawv thiaj paub hais tias raws li cov pob txha lawv soj ntsuam ntawm no mas yuav tsum yog cab dab tsi hnyav kawg nkaus li lawm ntag. Lawv thiaj paub lawm hais tias yuav tsum yog tus npliaj ntawm no siv tib neeg cab lawm xwb. Tus tib neeg ntawm no nws los txog qhov no nws mus tsis tau lawm, ces txhais tau hais tias nws dam tes dam taw raug mob, npliaj cia li rho qws muab nws ntaus tuag qhov no lawm. Peb yeej meem nrhiav ceev li ceev tau vim rau qhov tseem tshuav ntau tus cab yawg npliaj no rau ub rau no lawm. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd lawv rov qab los txog rau tom tsev kho mob no, tub mos ho ib nyuag xeev me ntsis lawm, doctor thiaj li los nrog tub mos tham. Hais lus rau tub mos ces tub mos yeej ceev kawg nkaus, tab sis ua lub suab nyooj no ces tub mos cia li txais kiag lus. Lawv tau mus nrhiav pom hais tias tub mos yog tus Tuam Thawj, ces nws tus doctor no tis lub npe hais tias Tuam Thawj, koj qhia qhov tseeb seb yog ua li cas tiag. Thaum muab tub mos hu Tuam Thawj no lawm ces tub mos cia li sawv tsees los zaum kiag. Yog li ntawd tus doctor thiaj li muab kiag tau ib phau ntawv muab rau ib tug xaus, hais rau hais tias koj tsis kam qhia, koj tsis paub lus los koj sau, koj kos daim duab seb niag npliaj nas ntawm no muab nej coj mus tsim txom nkaum rau lub hav zoov twg lub roob twg koj qhia puas tau. Yog li ntawd thiaj muab kiag phau ntawv thiab tus xaus rau tub mos, tub mos cia li kos tsuag tsuag tau tag nrho, sau tsis tau ntawv tab sis kos tsuag tsuag duab. Tub mos kos kiag duab ua li cas muaj ob lub roob sib ntxaib, ob lub taub hau mas sib ntxaib kiag. Nyob rau tim ntav roob tid muaj ib lub qhov tuaj cuag ntxiag ces lawv mus nkaum rau tid. Ho ob lub roob ntawd lub ncov siab zog ces ua ncho ncho pa rau saud yog ib lub roob hluav taws. Tom qab tau kiag daim duab no lawv thiaj li coj los mus xyuas tsuag tsuag nyob rau hauv thaj chaw ntawd, lawv paub tau hais tias lub roob ntawm no ces txawm yog lub roob uas hluav taws kob phu fais nyob rau xeev Alaska ntawd muaj lub npe hu li no, thiaj muaj ob lub ncov roob, ib lub siab ib lub qis, lub siab thiaj muaj roob hluav taws ncho saud. Ho tim ntav toj tid ces txawm yog yawg Npliaj Nas lawv qhov chaw nkaum lawm ntag. Tsis tas li ntawd yeej tseem tshuav neeg uas Npliaj Nas muab siv ua qhev niaj hnub tam sim no tseem cab Npliaj Nas rau ub rau no, muab lawv ntxuav hlwb lawm ces lawv yeej tsis xav txog lub neej uas lawv muaj nyob rau tom zos no, lawv tsuas yog ua Npliaj Nas qhev, cab Npliaj Nas rau ub rau no yam nkaus li cov aub lawm xwb. Lawv thiaj li txhib kiag tau ob lub dav hlau kis tshuab rov qab ya nrov ntwg mus txog ntua rau tim lub roob tid. Lub sij hawm thaum lawv mus txog ntua rau lub niag roob uas muaj hluav taws es ob lub ncov roob ntawd, lawv mus lwm tsuag tsuag rau sab nraum ub nraum no ua li cas lawv tshwm plaws rau ib sab ncov roob pem toj zog, pom ib qho niag dub nciab hauv mus mus kev puag tim ib nta toj tid tab tom cab cab Npliaj Nas ntag. Lawv mam li ua twb zoo xoo zoo zoo ua li cas yog ib tug neeg uas tab tom cab ib lub niag uas zoo nkaus lub niag me nyuam mos taus tab sis yog neeg txua es dev cab tab sis zaum no yog neeg cab, tseem cab cab Npliaj Nas txog puag tim ib nta tsua tid. Lawv thiaj li muab lawv cov dav hlau ntawd yuj los mus qis qis. Lub sij hawm thaum lawv yuj los Npliaj Nas pom ces Npliaj Nas cia li nres kiag thiab tsis tas li ntawd, tus neeg cab ntawd cia li nres kiag. Lub sij hawm ntawd cov tub ceev xwm ib lub nyob rau saud khoo ho ib lub cia li nqis kiag tso kiag cov tub ceev xwm nqis kiag rau hauv uas pem lub niag ntav roob ntawd. Tom qab Nplej Nas pom lawv hais tias lawv nqis kiag los lawm, Nplej Nas cia li nres kiag thiab tsis tas li ntawd Nplej Nas tseem muaj ib rab phom, thau hlo nws rab phom los cov tub ceev xwm cia li nkaum kiag rau sab pob zeb pem. Nplej Nas muab nws rab phom ntawd nkaug ntiag xa ib phom tuaj mus ua pob zeb ya ris nqug ntawm cov tub ceev xwm ntawd taub hau. Tub ceev xwm thiaj li qw tawg ntho kom nws tso phom, nws tsis tso, ib tug thiaj li xa tib phom tom tuaj taig rau Nplej Nas sab xub pwg, rab phom poob nthav. Thaum rab phom poob nthav li ntawd lawm cov tub ceev xwm thiaj dhia vij vog mus muab nws mos kiag tau sab hauv, muab nws xauv tes kiag. Tom qab muab Nplej Nas xauv kiag tau tes lawm Nplej Nas yeej tsis hais ib lo lus li, tseem nyob tib pob ntawd xwb ho lawv mam xyuas tus uas cab cab Nplej Nas ntawd ua li cas yog ib tug poj niam. Tus poj niam ntawd Nplej Nas twb muab ua qhev xyov tau pes tsawg xyoo los lawm, lub xub pwg mas ntuag tag, nqaij mas doog tag, tej tes tej taw mas ua kiag puab daim raws xwb. Tus poj niam ntawd muaj hnub nyoog thaj tsam li 30 tawm xyoo. Tom qab ntawd lawv muab Nplej Nas thiab tus poj niam no thauj nrov vwg los txog rau pem tsev kho mob, lawv mam coj los mus kuaj soj ntsuam xyuas na has tus poj niam ntawd ces txawm yog ib tug, yog cov nas thooj thiaj tuaj rau lub teb chaws Yelamas. Nws twb tau tuaj mus ua si nyob rau lub xeev ntawd cia li ploj lawm yam ntsiag to lawv nrhiav tsis tau. Tab sis twb yog niag Nplej Nas ntawm no muab tus poj niam no ntes mus ua Nplej Nas qhev, cab rau ub rau no nrog rau Tub Mos. Tab sis vim Tub Mos tsis mloog lus, ces Nplej Nas thiaj muab kaw rau lub niag nkuaj aub, muaj ib co niag nqaij nyoos coj los tso rau ib sab. Hmoov muaj kawg nkaus lawv tau mus nrhiav pom Tub Mos tseem muaj txoj sia, thiab tsis tas li ntawd lawv coj tus poj niam uas yog haiv neeg Yelamas no coj los mus kho, tom qab no nws kuj zoo lawm. Nyob li ntawm Tub Mos ces tom qab no ntev ntev Tub Mos mam zoo, lawv mam nrog Tub Mos tham, Tub Mos hais tau lus, kom Tub Mos piav txog hais tias lub neej mus nyob rau qhov chaw zoo li ntawd, qhov txom nyem uas mus tiv no li ntawd, Tub Mos puas ntshai. Tub Mos thiaj hais rau hais tias hais txog qhov tiv no xwb ces twb muaj cov niag tawv tsiaj pab lawm, kuj tsis luaj twg. Tab sis qhov ntshai tshaj plaws ces xyov yog niag Nplej Nas ntawm no siv hom txuj dab tsi ua li cas Tub Mos cia li mus lees ua li tus tsiaj ua nws qhev, nws hais li cas Tub Mos ua li ntawd. Tub Mos cab lub niag ntawd, nws kom lem sab laug los yeej lem sab laug, nws kom lem sab xis los lem sab xis, nce toj los yeej mus nce toj, nqis hav los mus nqis hav, tam ntua li tus tsiaj, ho nws yog li tus huab tais, muab nws cab rau ub rau no xwb. Qhov no yog Tub Mos ntshai tshaj plaws hais tias yog xyov nws siv khawv koob dab tsi los mus ua tej qhov xwm txheej zoo li ntawd. Yog li ntawd, tom qab ntawd lawv muab niag Nplej Nas no coj los mus teem txim hais plaub hais ntug. Rooj plaub ntawm no yeej hais luv kawg nkaus thiab tsis tas li ntawd muaj pov thawj tim khawv lawm, lawv muab nws txiav txim kaw txog hnub tuag. Tab sis txoj kev no lawv xav lawm hais tias tej zaum nws lub paj hlwb ntawm no xyov yog zoo dhau heev lawm, muaj txuj ci zoo dhau thiaj li mus ntes tau tib neeg coj los mus muab ua qhev, cab nws rau puag tom cov niag hav daus xib daus npu li ntawd. Lawv tab tom coj nws los mus kawm rau ib lub tsev kawm ntawv qib siab los yog tsev kho mob nyob rau sab xeev Av Loj puag tom no. Lub sij hawm muab nws kho mob nrog rau lub sij hawm lawv kaw nws ntawd lawv kuj kawm txog nws tus txuj tus ci nyob rau hauv tsev laj cuj ntawd thiab. Muaj ib hnub lawv mus pom ua li cas niag Nplej Nas twb tuag tib tug niag khwb rwg ntxis nyob rau hauv nws chav pw. Lawv mus soj ntsuam xyuas tag nrho ib cheeb tsam ntawd tsis muaj riam, tsis muaj chais, tsis muaj koob, tsis muaj ib yam dab tsi ntse yuav los txov tau niag Nplej Nas no txoj sia. Tab sis lawv mam ua tib zoo xyuas rau hauv av ua li cas tib pawg ntshav meem mias nyob rau hoob Nplej Nas tuag ntawd. Lawv mam ua tib zoo xyuas zoo zoo Nplej Nas rau kaum hniav tom Nplej Nas tej leeg tes leeg taw, tom tag, leeg mas ntuag tej niag kab ntshav los los tag Nplej Nas thiaj tau tuag lawm. Nyob rau xyoo 2009, kuj yog ib xyoos tom qab lawv nrhiav tau Tub Mos. Yog li ntawd zaj dab neeg keeb kwm no yog ib zaj dab neeg keeb kwm txawv thiab txaus ntshai kawg nkaus tshwm sim nyob rau noob neej noob tsav teb chaws Amelikas no, nyob rau lub xeev Alaska. Xws li kuv twb hais ib zaj dab neeg keeb kwm lawm hais tias, nyob rau lub niag xeev ntawd ib hnub twg ploj rau tus tib neeg, ib xyoos twg kam ploj lawm 2000 tawm tus. Suav txij 1970 los txog rau tam sim no, cov tib neeg ploj rau lub xeev Alaska ntawd kam yog 20 tawm txhiab leej. Tej qhov xwm txheej zoo li no thiaj ua tau ib qho pov thawj tim khawv hais tias, lub xeev ntawd tej zaum ntshe muaj tej dab tshwj xeeb los ua khawv koob rau niag Nplej Nas no thiaj los nyiag neeg zoo li no lawm. Cov nyiag neeg no tej zaum yuav muaj coob tshaj Nplej Nas, thiab tsis tas li ntawd ntshe cov dab alien no ib co tseem nyiag mus rau lawv kawm lwm yam. Ho ib qho pov thawj tim khawv uas cov neeg mus ploj no ces twb yog niag nplej nas ntawm no siv nws lub paj hlwb nyiag cov tib neeg no mus ua qhev zoo li tej tsiaj es nws zaum nram qab es cab nws rau ub rau no. Zaj dab neeg keeb kwm ntawm no kuv mus tshawb pom yog ib qho txaus ntshai kawg nkaus thiab coj tau mus qhuab qhia rau koj niam cov txwv kwv tij neej tsa sawv daws. Es kuv yog Npuag Txoos Xyooj hais lus tawm ntawm Npuag Txoos Extreme Entertain tuaj. Hnub tshiab tom ntej no mus tshawb pom tej yam dab tsi tshiab, kuv mam coj los mus hais rau peb mloog dua, peb mam sib ntsib hnub tshiab.